Кӕс-ма, нӕхи ирыстойнаг лӕппу Китайы. Диссӕгтӕ, куыд ӕхсызгон у. Цымыдисаг уӕм кӕсы, кӕй кой кӕнын, уый? Хъотайты Батрадз. Ӕрыгон кафаг лӕппу афтыд Китаймӕ ӕмӕ ныр йӕ арӕхстдзинад ӕвдисы дунейы хъуыстгонддӕр цирктӕй иуы. У кафӕг ӕмӕ бӕхылбадӕг. Ацы бонты ис Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ мын рауад йемӕ фембӕлыныл баныхас кӕнын. Абон Хъотайты Батрадз у мӕ уазӕг. Батрадз, алы боны гас нӕм цы? хорз. Дӕ бон хорз. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Куыд нӕм бахӕццӕ дӕ? Дзӕбӕх. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй телеуынынады фыццаг хатт дӕ. О. Ӕмӕ махӕн дӕр Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн уӕлдай ӕхсызгон уыд демӕ фембӕлын, уымӕн ӕмӕ афтӕ арӕх нӕ вӕййы, ӕмӕ ирон лӕппу афтӕ фӕсарӕнтӕм, уӕлдайдӕр Китаймӕ, ӕмӕ куса Дюсалейы цирктӕй иуы. Рӕдийын? Мӕхицӕн дӕр, мӕхицӕн дӕр ӕхсызгон у. Бирӕ мын цӕрут, мӕ бонтӕ хорз. Фыццаг хатт мӕ царды мӕ чидӕр фӕхуыдта. Мӕ мӕ фӕнды мӕ зӕрдӕйы цы ис, уыдон мӕ Ирыстонӕн, мӕ адӕмӕн адих кӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты фыццаг фарста се ппӕтмӕ дӕр цымыдисаг цы фӕкӕсдзӕн, уый куыд рауад афтӕ, ӕмӕ нӕхи октябрыхъӕуккаг лӕппу ӕмӕ Китайы цӕры? Цӕргӕ дӕр ма у, фӕлӕ кусы ӕмӕ сси бӕхылбадӕг. Куыд рауад афтӕ, Батрадз? Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын мӕ зынаргъ, мӕ сызгъӕрин ирон адӕмӕн салам раттын. Мӕ мын бирӕ цӕрӕд, нӕ низӕй, нӕ мастӕй ацы царды. Ацы хорздзинӕдтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕй гӕнгӕ сты. Куыд бахаудтӕн Цхинвалы госансамблы кафгӕ Симды, мӕ уарзон ансамблы кафгӕ ӕмӕ одноклассникты уӕды фараст азы размӕ соцсеттӕ уыди одноклассниктӕ. Мӕ мӕм чидӕр СМС-кӕ ныффыста. Мӕ бонтӕ, дам, хорз, афтӕ, дам, афтӕ стӕм. Мӕ, дам, нӕ фӕнды фӕхонын ӕппӕт дунейы стырдӕр циркмӕ. Мӕ ма, дам, мын уӕ нывтӕ рарвитут. Уӕ буары ныв, уӕ уӕзы, уӕ уӕз, рост, вес, мӕ, дам, уӕ загранпаспортты ксерокс. Ме куы бафарстон, уӕд мын ӕхсызгон уыди, фӕлӕ мӕм худӕг фӕкасти. Зӕн чидӕр хынджылӕг кӕны, уый тыххӕй нӕ мӕ бауырныдта, куыд хъуамӕ мӕ бауырна. Маха. Цавӕр цирк уыди, уый дӕр ма нын схъӕр кӕн. Чимелонг циркус, Гуанчжоуы ӕппӕт дунейы стырдӕр цирк, стационарный цирк. Уый кӕд раст бамбӕрстон, уӕд Дюсалейы дӕлхайӕдтӕй иу у, нӕ? Дюсалейы кусджытӕ дӕр, мах кусджытӕ Иуыл нымад. Иуыл нымад сты. Се рдӕг уым дӕр фӕкусын байдайынц, уым дӕр бакусын байдайынц. Фӕлӕ Китайы ис, ӕдзухдӕр чи кусы, ахӕм цирк, ӕмӕ дӕм уырдыгӕй ныффыстай. О, мӕ уый дӕр не мбӕрстон, мӕ та йӕм ӕз ныффыстон, зӕгъын, бахатыр кӕн, зӕгъын, тынг ӕхсызгон у, фӕлӕ, зӕгъын, уӕ хынджылӕг дӕр, зӕгъын, бузныг. Мӕ та мӕм сообщение ӕрбацыдис, хынджылӕг, дам, дӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ, дам, афтӕ, афтӕ, мӕ, дам, нын рарвит дӕ, цы дӕ курӕм, уый. Мӕ уӕд никӕй уырныдта, алкӕмӕн дӕр ӕй дзырдтон йӕ хӕдзары мӕ мад мӕ фыдӕн, ме рдхӕрдтӕн. Шавлохов Сергей уыди мӕ руководитель, мӕ фӕндагыл Цхинвалӕй Ирыстонмӕ цӕугӕ. Йын афтӕ-афтӕ зӕгъын. Мӕ уырдӕм хонынц мӕ зӕгъын, хъом ацӕуын. Мӕ бахудти, кӕдӕм дам дӕ хонынц. Уже мыл авдмӕ ссӕдз азы цыдис. Мӕ циркы бӕхы, бӕхты кусджытимӕ уый абаргӕмӕ гӕсгӕ уый уже рӕгмӕ у. Ныффыстон сӕм, мӕ мын электронный билет дӕр барвыстой. Сразу дӕр цӕттӕ. О. Ансамблы мын уыди бирӕ рдхӕрдтӕ. Ме мбӕлттӕ, ме мгӕрттӕ, чызджытӕ, лӕппутӕ, кӕй мӕ зӕрдӕ цы айста. Ӕртӕ азы 2008 годӕй фӕстӕмӕ ӕппӕты зындӕр рӕстӕджыты мӕ бонтӕ уым арвыстон ӕртӕ азы. Хуссары, нӕ? О. Уырдӕм дӕр мӕ хонгӕ фӕкодтой, афтӕ бахаудтӕн. Мӕ зын уыди сӕм, фӕлӕ та зӕрдӕйы уыди цыдӕр хъуыдытӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕй гӕнгӕ уалдзӕдӕр ацы царды. Мӕ мӕ фӕндыдис йе равдисын мӕ Ирыстонӕн дӕсто мӕ бон у. Цыдӕр ныфс мӕ уыди. Ерын самолеты базонгӕ дӕн Ходты Сосланимӕ, беслӕйнаг лӕппуимӕ. Мӕ иу же 16 ӕвддӕс азы цирчы куыста, уырысы цирчыты. Мӕ уый цӕттӕ джигит уыди. Мӕ мӕм вопрос дӕтты, исты бӕхы дам трюктӕ кӕныс? Уый куыд джигитын интересный уыди, ӕз та Ходтан цардтӕн. Зӕгъын, Сослан, зӕгъын, кӕддӕр Иу гыццыл рӕстӕджы Танделатмӕ уыдтӕн цирчы, фӕлӕ бадгӕ дӕр рӕстмӕ никуы кодтон. Фӕлӕ мӕм ныфс и, зӕгъын, мӕ ныфс хӕссын, цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Куы рцыдтӕн, афтӕ бахаудтӕн. Гуанчжоуы циркмӕ мӕ куы рцыдтӕн, уӕд ма дзы уыди Зайтов Зауыр. Уый дӕр беслӕйнаг лӕппу. Дыууӕ уыдон уже поколенитӕй куыстой цирчыты, уырысы цирчыты. Уыдон афтӕ хуындыдысты. Ӕз та куыд кафаг лӕппу, афтӕ не ӕмбӕрстон, цӕмӕ мӕ фӕхуыдтой, мӕ мӕ куыд фӕхуыдтой, уый дӕр не ӕмбӕрстон кӕронмӕ. Йӕ куы рцыдтӕн, уӕд сын уыди ахӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй, дам, бӕхты размӕ ӕз хъуамӕ рагӕпп кодтаин уӕхстимӕ, арапниктимӕ. Мӕ хъуамӕ ахӕм цыдӕртӕ нӕ ирон ӕгъдау, нӕ къахфындзтыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕ манерӕ ӕви цыдӕр цыди сӕ зӕрдӕмӕ мӕ зыдтой. Уӕддӕр абониӕгты дӕр нӕ зонын, куыд мӕ фӕхуыдтой мӕ мӕ кӕуылты фӕхуыдтой, уый дӕр нӕ зонын. Нӕ нӕ бамбарын кодтой? Ничи мын бамбарын кодта. Ӕппӕт дунейы мӕ, ӕппӕт Ирыстонӕй мӕ неттӕмӕ ахӕм ам нӕм тынг бирӕ ӕгъдауджын мӕ дзӕбӕх кафаг лӕппуйы. Афтӕ бахаудтӕн, мӕ куы рцыдтӕн, уӕд мын афтӕ концерт программӕ баивта, нал дам хъӕуы кафын. Нал дам хъӕуы кафын, мӕ дам, ӕртӕ дам бӕхы куыст кӕнын хъӕуы. Ну, кафджытӕм мӕ ныфс хастон 12 азы государственный ансамбльты, Абхазы Шаратин ансамбль лӕппутимӕ кафыдтӕн ӕртӕ азы, Цхинвалы госансамбль кафыдтӕн ӕртӕ азы, Краснодары государственный ансамбль Казачьей вольницӕйы кафыдтӕн. Уый размӕ та хореографический факультетты ахуыр кодтон Краснодарский институты. Мӕ Ирыстоны та республиканский колледж культуры. Мӕ мын бирӕ ӕрдхӕрдтӕ, бирӕ зонгӕтӕ, бирӕ адджын адӕмы диу мемӕ зонгӕ, мӕ кӕимӕ куыстон, ахӕмтӕ дӕр. Мӕ куы рцыдтӕн, уӕд мын зӕгъынц, бӕхимӕ дам бакус. Мӕ, мӕ ныфс ӕм хастон, фӕлӕ йӕ нӕ, нӕ фӕстӕмӕ куыд раздӕхтаин, худинаг мӕм кастис. Уый мӕм худдзысты. Уый тыххӕй мӕ уый нӕ туджы, нӕ зӕрдӕйы ис уыцы гыццыл дӕр. Мӕ афтӕмӕй баззадтӕн. Уый дӕр мӕм ныздӕтта, тых дӕтта, цӕмӕй мӕ ныййарджытӕн баххуыс кӕнон. Адӕм уый тыххӕй ацӕуын байдайынц. Чидӕр уарзы фыруарзт йӕ куыст, чидӕр та ма фӕнды йӕ бинонтӕм фӕкӕсын. Мӕ афтӕ тынг мӕ фӕндыдис, афтӕ тынг, тынг зӕрдиагӕй мӕ фӕндыди, тынг зын уыди, фӕлӕ рдӕг азы мидӕг мӕ уже бирӕ цыдӕртӕ сахуыр дӕн. Уӕд уыдон уыдысты Алиевтӕ. Гуанчжоуы цирчы хицӕуттӕ, бӕхты хицӕуттӕ сты Алиевтӕ. Мӕ Алиев хистӕр фыдӕн Шурикӕн йӕ мад та уыди Бутатӕй, йӕ фыды мад, йӕ бабушкӕ. Мӕ уыди ирон хъомыл. Алкӕй ерын мемӕ куыста колумбиецтӕ, африканецтӕ, уый кенийцтӕ, точнее зӕгъгӕ, Чарли, немыцӕгтӕ, казахӕгтӕ, узбекӕгтӕ, таджикӕгтӕ, белорусӕгтӕ, украинӕгтӕ, корейӕгтӕ, Таиландӕй, таицтӕ. Ӕппӕт дунейӕ алчидӕр дзы уыди. Чызджытӕ кусгӕ куы федтон, манежмӕ куы бакастӕн фыццаг хатт бӕхтыл, ай ахӕм манеж нӕу мӕнӕ Уырысы цы манежтӕй 12-метровитӕ гыццыл манеж, ай у стыр, о, 24-метровый у. Мӕ дзы бӕх дӕр дыууӕ хатт тагъддӕр лидзы. Мӕ куы бакастӕн, чызджыты бадгӕ куы федтон, уӕд мӕхицӕн загътон, зӕгъын, уый ппӕт тых мӕм нӕй, мӕ ӕз дӕр не скӕндзӕн. Ӕви дӕр мӕм цыдӕр хуызӕн мӕ тых дӕтта. Ну, сӕг раджаг йӕ бӕхыл куы сбадтӕн, уӕд ма Хуыцаумӕ куывтон, зӕгъын, исчи куы бауромид. Худинаг дӕр мӕм касти. Дыууӕ мӕ ссӕдз джигиты дзы уыди ӕппӕт дуне. Фӕлӕ йын бауромын дӕр мӕм худинаг кастис. Ӕви фыццаг мӕ бахызт манежмӕ дӕр. Фӕрӕстмӕ? Фӕрӕстмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хаугӕ дӕр акодтай. Хаугӕ дӕр акодтон. Фыццаг бон нӕ хаудтӕн, фӕлӕ ахуыргӕнгӕйӕ мӕ фӕрстӕ дӕр цъӕл уыдысты, мӕ къухы фӕкъӕдзгӕнӕнтӕ дӕр здыхст уыдысты. Фӕлӕ ӕрдӕг аз куы рацыди, ерын мӕ дыууӕ ӕмзӕххоны лӕппуйы, Ходты Сосланы хуызӕн уӕздан лӕппу никуы федтон. Зӕрдӕхӕлар, уӕздан, Зауыр дӕ дзӕбӕх лӕппу. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн цӕмӕйдӕр хицӕн кӕны, нӕ? Цӕмӕйдӕр хицӕн кодта Сослан, мӕ Сослан дӕр не ууӕндыди. Бирӕ цард Дӕуыл не ууӕндыди? Не ууӕндыди тых ӕмӕ царды бирӕ хатты фӕсайдис. Сослан дӕр мӕ иу комнаты бахаудтам мах, ме мзӕххонимӕ, Ходты Сосланимӕ. Мӕныл не ууӕндыди, фӕлӕ рӕстӕг куы рацыди, ӕдта абон дӕр уже фараст азы хуыздӕр ӕмбӕлттӕ стӕм. Йӕ зӕрдӕй цы хуыздӕр и, уый мын никуы фӕхӕлӕг кӕндзӕни, мӕ мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕй цыдӕриддӕр и, мӕ тыхы уый дӕр никуы бахӕлӕг кӕндзӕн. Ӕркӕс-ма, Батрадз, куыд уай, дыууӕ дӕсныйады дӕр зын сты, нӕ? Афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ 12 азы уыдтӕ кафӕг, ныр аст ӕви фараст азы та бӕхылбадӕг. Уже фарӕстӕм аз. Фарӕстӕм аз. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ногӕй ахуыр кодтай. Зындӕр цы у? Ерын кӕронмӕ нӕ радзырдтон. Раздӕр-иу ам мӕн бирӕ ӕрдхӕрдтӕ ис. Бӕхылбадджытӕ, джигиттӕ. Сӕ нӕмттӕ дӕр дзы радзурдзынӕн. Калоев Болат, хистӕр поколениты дӕр Мераб Халиев, Майя, Майя йӕ мыггагмӕ ферох ис чызджытӕй, чызджытӕй. Мӕ уыдонмӕ куы кастӕн, мӕ иу сӕрбӕрзӕндты цыдысты, мӕ мӕм афтӕ кастис, то бӕхыл кусджытӕ сты ӕппӕт дуне, ӕппӕты диссагдӕр мӕ ӕппӕты нахуырдӕр адӕм. Цалмӕ дӕхӕдӕг нӕ бафӕлварай, уӕдмӕ ды нӕ бамбардзынӕ. Мӕ сӕм мӕ ӕгъдау мӕ мӕ уарзондзинад стыр уыди. Абоны йӕнгты дӕр, фӕлӕ уӕлдай хатт. Уый тыххӕй мӕм афтӕ касти, сырдтимӕ кусын мӕ мӕ дӕхӕдӕг дӕр ма уый ну стыр зындзинад у. Фӕлӕ мӕхӕдӕг куы рацыдтӕн, уӕд уӕ дзуапмӕ гӕсгӕ бӕхыл бадынмӕ кафын, кафынӕй зындӕр ницы ис. Зындӕр у. О, ӕз хъӕбысӕй хӕцӕг уыдтӕн мӕ ӕппӕт кафджыты размӕ мӕ хъӕбысӕй хӕцынӕй, кафынӕй мӕ бӕхыл бадджытӕй кафынӕй зындӕр ницы и. Уымӕн нӕй йын абарӕн ницӕмӕ. Ӕз мӕнӕ сырдтӕ куыст кодтон, уыдоны хсӕн ын абарӕн нӕй. Ныры рӕстӕджы бӕхтимӕ кусын, уӕд зӕгъин, что бӕхӕй зындӕр ницы ис, фӕлӕ бӕх дӕр ӕвӕццӕгӕн зӕрдӕ ӕмбары. Мӕнӕн зын никуы уыди семӕ. Иу бон дӕр мын никуы уыди зын. Фӕлӕ кафджыты цур дзы ничи лӕууы ныхмӕ. Ӕмӕ йе рзӕгъӕн бӕхылбадджыты кой куы кӕнӕм, уӕд Ирыстоны зындгонд бӕхылбадджытӕ бирӕ уыдис ӕмӕ ис нӕ, уый ӕнӕхъӕн династитӕ дӕр, мыггӕгтӕ, Тугъанаты дӕр, Хъантемыраты дӕр, Хъантемыраты, Тебиаты. Мухартӕ, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕты нымад дӕр нӕ фӕуыдзынӕн. Уӕдӕ хицӕнӕй чи тӕры бӕх, уый Тугъанаты Владимир ныртӕккӕ нӕ, иунӕгӕй чи кад кӕны Ирыстонӕн бӕхылбадджыты хсӕн. Нырма сыл ды дӕр бафтыдтӕ. Дӕхӕдӕг дӕр афтӕ зӕгъыс, ома ныртӕккӕ чи кусы уӕ цирчы, уыдон мыггагӕй-мыггагмӕ кусынц цалдӕр фӕлтӕры. Дӕумӕ куыд кӕсы, дӕ фӕстӕ дӕр исчи уӕ мыггагӕй уыдзӕн уыцы цирчы? Фӕндид дӕ? Фӕндид мӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕры кӕстӕр лӕппу, тынг сӕрӕн лӕппу. Гыццыл сывӕллон та ӕртыккӕгӕм къласмӕ цӕуы. Фӕлӕ кафджытӕм дӕр хъӕбысӕй хӕцынмӕ дӕр уый дӕр цыма мӕ зӕрдӕйӕ не рдӕг у, афтӕ, афтӕ уарзын. Мӕ тынг сӕрӕн у, тынг уарзы кафын дӕр, хъӕбысӕй хӕцын дӕр, алырдӕм дӕр ӕй фӕнды. Дӕхи хуызӕн дӕм кӕсы, нӕ? О, мӕхи хуызӕн мӕм кӕсы. Ме уӕлдай уарзт дӕр кӕнын, фӕлӕ сывӕллӕттӕ иууылдӕр иу хуызӕн уарзын хъӕуы. Нӕ сӕ хъӕуы дих кӕнын. Ацы фарстамӕ ма гыццыл фӕстӕдӕр раздӕхдзыстӕм. Ныр та ма мӕм цымыдисаг цы кӕсы, уӕддӕр сывӕллӕттӕ куы уыдыстӕм, уӕд-иу Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр арӕх ссыдысты цирктӕ, шапито, алыхуызон равдыстытӕ. Ды дӕр-иу ӕвӕццӕгӕн бабӕрӕг кодтай. Искуы ӕнхъӕл уыдтӕ ӕмӕ ды дӕр цирчы кусӕг уыдзынӕ? Никуы. Ӕз куы куы зӕгъын, уыцы СМС-кӕйӕ мӕ цард ӕндӕр хуызӕн ӕрзылдис. Уый тыххӕй мӕ раздӕр ирон бӕхбадджытӕ дӕр джигиттӕ, каскадертӕ, уыдон иууылдӕр иу службӕ кодтой, бӕхтӕм зылдысты. Алчидӕр иу радгай кастис бӕхтӕм. Хатыр бакӕнут, йӕ бынтӕ дӕр ныссӕрфын, конюшни. Мӕ уый, уый ед никуы уыдис, ӕгад. Фӕлӕ мӕнӕн тафт ӕрцыди царды мӕ ӕз уыдӕттӕ никуы кодтон. Ӕз, ӕз хо уже цӕттӕ циркмӕ бахаудтӕн, уже ӕвӕрд куыстмӕ бахаудтӕн. Мӕ Ӕвӕццӕгӕн ӕй раздӕр не суыдаин, уыдӕттӕ мӕм куы загътаиккой уже ссӕдзмӕ ӕхсӕзаздзыдӕй, уӕддӕр не сразы уыдаин, фӕлӕ мӕнмӕ уыдӕттӕ нӕ хаудтой мӕ ныхас мӕ хистӕрты, мӕ руководительты хсӕн. Мӕ уый гад нӕу, уый тынг хорздзинад у. Мӕ фыццагдӕр хъуамӕ ма фӕхудинаг кӕнай. Дӕ ирон адӕмы дӕр мӕ дӕ куыст дӕ куыст дӕр фӕруарзт хъуамӕ кӕнай. Батрадз, ӕмӕ-иу дӕхӕдӕг гыццылӕй циркмӕ куы ныццыдтӕ, уӕд цавӕр номертӕ дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цыдысты? Акробаттӕ, тугдзых сырдтимӕ чи архайы, уыдон. Гыццылӕй. Хъӕбысхӕсджытӕ уӕздан лӕппутӕ вӕййын байдайынц. Мӕ-иу мӕнӕн никуы дих кодта нӕдӕр уый, нӕдӕр сырдтӕ дӕр-иу мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты, мӕ-иу акробатикӕ дӕр-иу мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Афтӕ-иу никуы уыди, мӕнӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыди, иу хъуыддаг кӕнод, иу куыст. Алкӕцы дӕр йӕхирдыгон уый тыххӕй ӕмӕ кӕстӕр адӕм алцыдӕр куы уыной, уӕд ын иуылдӕр интересный сты, иуылдӕр ӕм рӕсугъд кӕсынц. Йӕ цард хъӕздыгдӕр кӕны. Афтӕ никуы. Уый фӕстӕдӕр уже кафджытӕм куы бацыдтӕн, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ удмӕ ирон адӕмыл рыстис. Рыстис уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ хӕстытӕ, бирӕ фыдӕбӕттӕ федта мӕ уыны абоны йӕнгты дӕр мӕ адӕм. Мӕ фӕндыди, цӕмӕй сӕ бахъӕлдзӕг кӕнон. Мӕ бахъӕлдзӕг кӕнын мидӕгӕй удӕй-иу сын тых радтон. Мӕ азартӕй мӕм-иу афтӕ касти, что ӕфсӕст-иу уыдысты. Кӕмдӕр-иу сӕ бинонтӕм йедзаг ӕрбацыдысты мӕ-иу сын хорздзинад радтаиккой. Уый тыххӕй мӕ мӕ рахызт кафджытӕм-иу мын цыма Хуыцау дӕтта тых. Е Абхазы куы кафыдтӕн, е Уырысы куы кафыдтӕн, уӕддӕр-иу мӕм уӕлдай хатт-иу бацыдысты. Ӕз-иу ӕй зыдтон, что мемӕ кусджытӕ, е абхазӕгтӕ, е уырыссӕгтӕ, е ирӕттӕ хуыздӕр кафынц. Никуы зыдтон, что никуы загътаин, афтӕ ӕз ме рдхӕрдтӕй хуыздӕр кафын. Фӕлӕ-иу мӕм цыдӕр ныхӕстимӕ адӕм ӕндӕр ныхӕстимӕ мӕм ӕрбахызтысты, мӕ мӕн уый тых дӕтта. Ныфси мӕм дӕтта, цӕмӕй сомбон дӕр ма сын ноджыдӕр, ноджы фылдӕримӕ фӕндыди сын сӕ уд бахъӕлдзӕг кӕнын, сӕ зӕрдӕтӕ. Ерды ныхӕстӕм куы хъусай, уӕд афтӕ зыны, цыма ды дӕ, Ирӕ, куыд зӕгъон, бузныгӕн аргъ чи кӕны, ахӕм адӕймаг. Ома, иуӕй-иутӕй куы раппӕлынц, уӕд сыл базыртӕ базайы ӕмӕ сӕ фӕнды ноджы фылдӕр ӕмӕ ноджы хуыздӕр кусын, нӕ? Адӕмӕн ноджы хӕрзты бацӕуын. Иннӕмӕй та куы раппӕлай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕхиуыл фервӕссы ӕмӕ йӕхицӕн тынгдӕр аргъ кӕнын райдайы. Ды кӕцытӕм хауыс дӕхимӕ гӕсгӕ? Ӕр мӕ царды мӕхицӕй раппӕлон. Алчи уарзы, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕлын. Афтӕ зӕгъон, мӕ нӕ уарзын мӕхицӕй раппӕлын, уый раст нӕ уыдзӕни. Фӕлӕ дӕ ӕндӕр исчи куы раппӕла хорздзинады мидӕг, уымӕй хуыздӕр цы хъуамӕ уа. Фӕлӕ хъуамӕ адӕм дӕ хъуамӕ ӕппӕлой хорздзинадӕй, рӕсугъддзинадӕй, ӕгъдауӕй. Мӕ царды уыйас зындзинӕдтӕ федтон гыццыл хӕсты рӕстӕджытӕй дӕр, мӕ бинонтӕ дӕр, фыдӕбӕттӕ дӕр. Мӕ, мӕ бон никуы уыди, зӕгъы, мӕ абонниӕгты дӕр мӕ ӕз исты е мӕнӕ уӕнгтӕсӕрфӕгӕй дӕр уӕлдӕр дӕн. Хуызӕй йӕ никуы равдисдзынӕн, что ӕз уымӕй бӕрзонддӕр лӕг дӕн. Удӕй, мидӕгӕй чи зоны мӕ хъуыдытӕ кӕнон афтӕ. Уый дӕр раст нӕ фӕзӕгъын, фӕлӕ уый адӕймаг ӕвӕццӕгӕн и дыууӕ лӕг. Хорз мӕ ӕвзӕр. Мӕ мын кӕцыдӕр фӕзӕгъын байдайы, хъуамӕ афтӕ кӕнай. Мӕ мӕхӕдӕг та мӕхи ныхъхъус кӕнын байдайын, хъуамӕ уымӕй уӕлдӕр дӕр макуы схизай. Адӕм иуылдӕр иу сты. Адӕмӕн разный фадат уыди, разный сӕртытӕ уыди. Мӕ мӕм афтӕ фӕкӕсын байдайын, мӕ сӕм арф фӕхъуыды кӕнын байдайын. Уыди мын царды мӕ иу дзӕгъӕлтӕ дӕр дзурын байдайын, дзӕгъӕл митӕ дӕр бакӕнын байдайын, кӕцыйыл фӕфӕсмон кӕнын байдайын тынг арф, хицӕнӕй куы баззайын байдайын, уӕд. Мӕ зӕрдӕ цы ис, ма адӕмы уарзын фылдӕр, мӕхицӕй дӕр фылдӕр. Чи зоны, мӕ макӕй бауырна, ма адӕмӕй фылдӕр никӕй уарзын. Ӕрдӕбон кафджыты кой куы кодтай, уӕд дӕхӕдӕг дӕр загътай, ӕмӕ дӕ ӕз дӕр фӕрсинаг уыдтӕн, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ирыстоны адӕм ӕцӕгӕйдӕр бирӕ зындзинӕдтӕ федтой ӕмӕ ды та загътай Хуссар Ирыстоны кафыдтӕ, стӕй уым арӕх уыдтӕ, зӕгъгӕ. Йер куы рхъуыды кӕнӕм 99 аз, 2008 аз, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй 2008 азы ды уым уыдтӕ. О. Бахъуыдис дӕ хӕцӕнгарз райсын ӕви дӕ хӕцӕнгарз аивад уыди? Уӕды рӕстӕджыты ӕз институт ахуыр кодтон, Краснодары институт культуры и искусства. Мӕ куыддӕрӕй айхъуыстам телевидение новостӕй, ацы зындзинад ныл ӕрцыди, гуырдзиӕгтӕ ныл ӕрбабырстой, уӕд ӕз мӕ мадмӕ радзырдтон. Куыд лӕппу, Хъуамӕ мадӕн мадӕй зынаргъдӕр ницы ис. Мӕ фыццагдӕр ӕз зӕгъын, мӕ мадӕн хъуамӕ бафӕдзӕхсон. Мӕ зона, что ӕз цӕуын уырдӕм. Мӕ адӕмы сӕрыл мӕ мӕ зӕххыл тох кӕнӕм. Мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕм афтӕ кастис, мӕ мӕ мадӕй фылдӕр ничи уарзы зӕххы Хуыцауы фӕстӕ. Мӕ мӕ мадмӕ куы радзырдтон, зӕгъын, мама, зӕгъын, афтӕ ӕмӕ афтӕ мӕ зӕгъын, ӕз уырдӕм цӕуын. Уӕд мын мӕ мад афтӕ загъта. Йӕ цӕссыгтӕ ӕрхаудтой, телефонӕй нӕ уыдтон, фӕлӕ йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, мӕ дам, мӕ лӕппу нӕ мӕнгӕй хъуамӕ ацӕуа уырдӕм. Мӕ мӕ хуылфы дыууӕрдӕм фӕдӕн. Е иу зыдтон цыдӕр хабӕрттӕ, мӕ мад йӕ фырт ауадза хӕстмӕ, уымӕй зындӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницкӕсы. Мӕ гыццыл фӕ фӕтыхстӕн раздзӕгӕ. Мӕ мын ӕхсызгон дӕр уыди, мӕ ма мын ныфс дӕр дӕтта. Уый тыххӕй мӕ ничи зыдта, ӕртӕ бон цӕудзӕни хӕст, дыууӕ бон, иу бон. Уымӕ ма адӕмы сыгътой, мардтой, фыдмитӕ сын кодтой. Мӕ уый никуы ныппӕрстаин ӕз мӕхицӕн, ӕз куы нӕ ӕрцыдаин мӕ куы нӕ фӕкастаин мӕ адӕммӕ, уӕд. Цы йӕ ӕмбӕхсон, ӕз уӕд уыцы рӕстӕджытӕм не рхаудтӕн. Дӕр исчи зӕгъид, ӕвӕццӕгӕн, что рцыдис ӕстӕм августы, фӕлӕ ӕз не рхаудтӕн. Как раз ӕртӕ бон фӕстӕ ӕз ӕрцыдтӕн. Мӕ мӕ бон цы уыди, культурӕйы кусӕг уыдтӕн, кафын зыдтон. Мӕ мӕ зӕрдӕ цы уыди, мадӕмӕн сӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕнын, мӕ ӕрцӕуын уырдӕм. Мӕ мын Хуыцау дӕр баххуыс кодта, мӕ ӕрцыдтӕн, мӕ ансамбльмӕ бацыдтӕн. Савлохты Сергей мӕ райста. Уым кусын райдыдтон, мӕ мӕн уыйас адджын ӕмбӕлттӕ ӕрдхӕрдтӕ фӕзынди уым мӕ абониӕгты дӕр. Уыдоны тых мӕ уыдоны ныфсӕй цӕрын цыдӕр руаджы. Уыдон мӕнӕн сты адджын адӕм. Ӕфсымӕрты хуызӕн систы, нӕ? Хуызӕн дӕр мӕ уд дӕр сын раттин. Ды уыцы рӕстӕг куы бафтыдтӕ арӕнтӕ ӕхгӕд уыдысты, ӕмбарын ӕмӕ се ппӕты нал уагътой, фӕлӕ куы бафтыдтӕ Цхинвалмӕ ӕмӕ уыцы пырх горӕт куы федтай, уӕд дӕм дӕ зӕрдӕ цы сдзырдта? Цхинвалмӕ куы рхаудтӕн уый размӕ ӕз куыд загътон, афтӕ Абхазы кафыдтӕн. Абхазы рӕсугъд алчидӕр ӕй зоны. Ӕрдз тынг рӕсугъд у пальмӕтӕй, хӕхтӕй, денджызӕй. Фӕлӕ уый мӕнӕн ницы дӕтты, нӕдӕр денджыз, нӕдӕр пальмӕтӕ. Мӕнӕн мӕ зӕхх, мӕ мадӕмӕй зынаргъдӕр ничи ис. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй куы нӕ уарзтаин, мӕнӕн фӕсарӕнты фылдӕр возможносттӕ уыди мӕ уырысы. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фыруарзт кодтон мадӕмы. Мӕ сӕ зӕрдӕрыст, мӕ сӕ тых, сӕ рӕсугъддзинадӕй хуыздӕр мӕ мӕм кадджындӕр ницы кастис Цхинвалы. Мӕ уый тыххӕй мын Хуыцау дӕр уыйас тых радта ӕмӕ ӕртӕ азы дзы бакуыстон. Цалынмӕ мӕм мӕнӕ СМС ныффыстой, СМС-ка ӕрбарвыстой, цӕмӕй Китаймӕ бӕхтӕм бахаудтӕн, уӕдмӕты. Мӕ никуы цард-цӕрӕнбонты йыл хъуыды кӕндзынӕн ӕмӕ йӕ никуы ферох кӕндзынӕн. Сӕ адджындзинад, сӕ хъӕбатырдзинад, сӕ ӕргомзӕрдӕ, сӕ рӕсугъддзинад. Ӕз дӕр ма дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, дӕумӕ гӕсгӕ уыцы адӕм, ёсы рӕстӕгӕн чи бафӕрӕзта, уыдон цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Сӕ тых цӕй мидӕг ис? Сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, мӕ уарзтӕй. Уый нӕ туджы и, мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзийӕн ныххуыс, нӕ? Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс, уымӕй уый фӕрцы фӕцардысты ирон адӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, ныры рӕстӕджы дӕр. Мах кӕрӕдзийӕн куы нӕ ӕххуыс кодтаиккам, кӕрӕдзийӕн куы нӕ ӕгъдау кӕниккам, уӕд нӕ бирӕ, бирӕ раздӕр ныппырх уаиккам ӕмӕ бирӕ къаддӕр хорздзинӕдтӕ цӕуит ирон адӕмӕй. Нӕ кӕрӕдзи уарзынмӕ, кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууынӕй фӕрцы цӕрӕм цыдӕр хай. Мӕ уый ирон адӕмӕн йӕ туджы ис. Уый нын нӕ фыдӕлтӕй у. Уыцы хорздзинад мӕ уыцы тых. Мӕ йӕ тынг нӕ куы фӕнда, уӕддӕр нӕ фесафдзыстӕм. Куыд фӕзӕгъын байдайынц бирӕтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ никуы фесӕфдзӕни. Ер, дӕ биографимӕ куы ркӕсай, уӕд бирӕ кӕмдӕрты уыдтӕ, нӕ? Дӕ бон уыди Уӕрӕсейы дӕр цӕрын, Уӕрӕсейы регионты дӕр уыдтӕ, Абхаз, Хуссар Ирыстон, Цӕгат Ирыстон, фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕ. Ӕмткӕй куы ркӕсай адӕммӕ, уӕд ӕрдӕбон гыццыл раздӕр ныхас кодтам, ома адӕм кӕрӕдзийӕ тынг хицӕн нӕ кӕнынц, нӕ? Ӕрмӕстдӕр се взагӕй. Алы адӕмыхатмӕ дӕр ис цыфӕнды паддзахады дӕр хорз ӕмӕ ӕвзӕр, рӕстуд ӕмӕ зылын, куыд алкӕмӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ис ирон адӕммӕ, ӕмӕ се ппӕтӕй дӕр цӕмӕй хицӕн кӕнынц. Ды сӕ хъулон уарзтӕй уарзыс, уымӕ гӕсгӕ дын, ӕвӕццӕгӕн, зынаргъдӕр сты ӕмӕ уым фӕсарӕнты куы вӕййыс, уӕд сӕ цавӕрдӕр миниуӕг арӕхдӕр мысыс. Вӕййы афтӕ? Сыгъдӕгзӕрдӕ сты ирон адӕм. Арф сыгъдӕгзӕрдӕ сты. Сӕ фӕнды... Ома кӕнгӕ митӕ не сты, нӕ? Не сты. Мӕм цыппӕрдӕсмӕ ссӕдз азмӕ цы базыдтон, уымӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр ирон адӕмӕй ӕз ӕгъдауджын лӕгтӕ федтон, йе дыгурон, йе ирон, йе чысайнаг, йе къуыдайраг, хуыздӕр никуы сӕмбӕлдтӕн мӕ царды адӕмыл. Сӕмбӕлдтӕн тынг хорз адӕмыл, фӕлӕ хуыздӕр никуы сӕмбӕлдтӕн. Мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ никуы дӕр нӕ баивдзынӕн мӕ адӕмы хуызӕны тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕппӕт арф зӕрдӕйӕ. Ма адӕмӕй адджындӕр, ма адӕмӕй сыгъдӕгдӕр, ма адӕмӕй ӕгъдауджындӕр ӕз адӕм никуы сӕмбӕлдтӕн. Бирӕ нацитыл сӕмбӕлдтӕн, бирӕ ӕгъдауджын адӕмыл сӕмбӕлдтӕн, фӕлӕ мын мӕхи адӕмӕй адджындӕр ничи нӕй, ма мӕм хуыздӕр ничи кӕсы. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, фӕсарӕнты ӕмӕ иннӕ регионты цӕрджытӕ дӕр ирӕттыл афтӕ ӕнувыд сты, уыдон дӕр сӕ афтӕ уарзынц? Кӕуылдӕриддӕр сӕмбӕлын байдайын, йе зӕгъӕм, фӕндаджы дӕр гаишниктӕ куы баурын байдайы, уӕддӕр нӕ уӕлдай хатт фӕуарзын байдайы. Ерын кӕд зӕрдӕй нӕ нӕ уарзы, уӕддӕр мӕ ныхасӕй фӕзӕгъын байдайы, ӕмӕ мын уый дӕр тых дӕтты. Уый дӕр дын ӕхсызгон у. Адӕмӕй дын уӕлдай хатт куы зӕгъа, ирон лӕг, дам, иннӕты хуызӕн нӕу, уый дӕр, уый дӕр цыдӕр у. Йе ирон лӕг дӕр зоны кӕйдӕр фӕхъыг кӕнын, ирон лӕг дӕр зоны цыдӕр раст ма саразын, фӕлӕ нӕ кӕд уӕлдай хатт адих кӕнын байдайынц хорз, хорз дзырдӕй, уӕд ӕви дӕр та мын мӕхицӕн ӕвӕццӕгӕн вӕййын байдайы доказательство. Ныр мын иу гыццыл дзуапп радтай мӕ дарддӕры фарстайӕн, фӕлӕ дӕ уӕддӕр афӕрсдзынӕн, цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафарстон гыццыл раздӕр уый. Ирон адӕм ныртӕккӕ афтӕ тынг апарахат сты дунейы, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм бӕстӕ нӕй, ирон туг кӕдӕм нӕ фӕхӕццӕ, нӕ? Суанг ма Африкӕйы дӕр, дард бӕстӕ нӕу, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕмӕ мӕмӕ та цымыдисаг фӕкӕсы, ер ды дӕхицӕн хӕсыл нымайыс ирон адӕймаджы кад дарддӕр рӕсугъдӕй хӕссын, нӕ? Се ппӕт дӕр афтӕ сты. Ома, кӕддӕриддӕр ирон адӕймаг кӕдӕм афтӕ, уым йӕхи рӕсугъдӕй ӕвдисы ӕмӕ нӕ культурӕ, не гъдӕуттӕ, нӕ традицитӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕвдисы. Раст зӕгъгӕ, ӕз тынг тызмӕг лӕппу дӕн. Мӕхимӕ гӕсгӕ бӕрӕг у. Мӕ худ, мӕ бакаст, мӕ мӕ зӕрдӕйы хъуыдытӕ хицӕн фӕкӕнын байдайынц. Кӕм хъӕуы, уым мӕ бон у сыгъдӕг зӕрдӕйӕ алцыдӕр саразын, кӕм хъӕуы, уым та тызмӕг уон. Уый барӕй уый тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ Уавӕртӕм гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн. Алчи нӕ февдисы йӕхи, куыд ӕмбӕлы, Ирыстоны йӕ бинонтӕ куыд ӕгъдау кӕнынц ӕмӕ куыд хъомыл кӕнынц, афтӕ йын нӕ дӕтты. Фӕлӕ сын зӕгъон, что нӕ бӕззынц, уый дӕр мӕ бон нӕу. Уый тыххӕй мӕ уӕддӕр та мӕ афтӕ фӕндзӕн, что ма адӕмы афтӕ бирӕ уарзын. О, нӕ хистӕртӕ иу, фӕлӕ нӕ хистӕртӕ сӕ бинонтӕ сын фылдӕр куы амониккой, фылдӕр семӕ куы кусиккой. Барӕй нӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы йӕ фыдмӕ йӕ мадӕн, йӕ хо, йе фсымӕрӕн, хистӕртӕн цы хуыздӕр и, цы сыгъдӕгдӕр и, уый куы дзуриккой, уӕд кӕстӕртӕ дӕр хуыздӕр ӕмбариккой. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цавӕр миниуӕг нӕ уарзыс ды? Ӕрдӕбонӕй загътай, ома ирон адӕм кӕддӕриддӕр хицӕн кӕнынц сӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Фӕлӕ сӕхи куыд ӕвдисынц, уымӕ гӕсгӕ та цӕмӕй нӕ хъӕуы фӕхицӕн кӕнын? Цавӕр миниуӕгӕй? Дӕхи дӕр уарзын, мӕ сыхӕгты дӕр уарзын. Мӕ хистӕртӕн фылдӕр хъусын. Мӕ хистӕртӕм фылдӕр куы хъусай, ӕгъдауджын хистӕртӕм, хистӕрӕй дӕр дам нӕ вӕййы ӕвзӕр, уӕддӕр лӕг нӕ, нӕ, нӕ бауадздзӕн йӕхи, йӕхи фӕрӕдийын кӕнын искӕмдӕр. Фӕлӕ куы нӕ хъусай хистӕртӕм, зонд куы нӕ исай хистӕртӕй хорз зонд, уӕд ницы баца, уӕд ницы зонд. Мӕ кӕстӕртӕ цы уынынц, уый аразынц. Мӕ куы нӕ феной хорз дӕр, уӕддӕр хорз дӕр не скӕнсты. Нӕ туджы ис нӕ фыдӕлтӕй, фӕлӕ алы хатт нӕ разынын байдайы. Алы хатт нӕ вӕййы бӕрӕг. Мӕ мӕ фӕндид зӕгъын нӕ кӕстӕртӕм, мӕ фылдӕр хистӕртӕм хъусын. Мӕ цы аразай, уый та сыгъдӕгзӕрдӕ аразай. Йе рдӕм хъусын ӕмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ абон тынг фӕцӕудзынӕ, уымӕн ӕмӕ ӕрыгон уӕвгӕйӕ ахӕм арф хъуыдытыл хӕст чи вӕййы, ахӕм фӕсивӕд ӕртӕккӕ стӕм хатт ӕмбӕлынц. Сты, сты, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ бирӕ нӕ. Ды та ӕдзухдӕр хъуыды кӕныс хистӕртыл. Дӕ ныхасыл дӕр бӕрӕг у, хистӕртӕм хъусын, хистӕртӕй зонд исын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, уый дӕхи бинонты ахӕм фӕткӕвӕрд ис? Уыцы зондмӕ дӕхӕдӕг ӕрцыдтӕ, азтӕ дыл куыд цӕуынц, афтӕмӕй, ӕви куыд рауад афтӕ, ӕмӕ хистӕртӕм ӕрхъуыдыджындӕр дӕ? Кӕд мӕм исты ис хорзӕй, мӕ искуы искӕмӕн хорз йӕ зӕрдӕ барӕсугъд кодтон, уӕд уый мӕ бинонтӕй дӕр конд у, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстонӕй хистӕрты хорздзинӕдтӕ ист у. Афтӕ нӕу мӕ бон зӕгъын, мӕ ӕрмӕстдӕр мӕ бинонтӕ ист у. Уый алы хъӕуы дӕр мӕ-иу царды кӕм сымбӕлдтӕн, йемӕ фыд-иу ма кодта, йемӕ йе мӕ мады хотӕм-иу уазӕгуаты Дӕргъӕвсгоммӕ бацыдтӕн. Йе мӕ мадмӕ Ногирмӕ-иу бацыдтӕн, мӕ мады фыдмӕ, мадмӕ, мӕ фыды мадмӕ, Камбилевкӕйы хъӕумӕ, алы хъӕуӕн дӕр мӕ алы адӕмӕй ист дӕр мӕн Исчи мын куы загъта, мӕнӕ мӕнӕ уыдон афтӕ сты, уӕд-иу мӕ бон ницы уыди зӕгъын. Нӕдӕр Хуссар Ирыстон, нӕдӕр Цӕгаты. Алы, лӕг, алы хъӕуы дӕр мӕ алы ран дӕр сфедтон алы лӕгӕй дӕр. Йе куы фӕзӕнц дыгурон, ирон, чысайнаг, къуыдайраг, алы лӕгӕй дӕр сфедтон хорз лӕгтӕ. Мӕ сӕ хорз лӕгты тыххӕй мӕ ныфсӕй мӕн ӕндӕр, ӕндӕр мӕ бон никуы фӕхъыг кӕнын. Цалынмӕ йӕ цалынмӕ мын дзурын хъӕуа, уӕдмӕ. Фыццаг цалдӕр хатты ӕй хъуамӕ ныппарон, стӕй нӕ мӕ бон у зӕгъын. Мӕ уый мӕ бинонтӕй кӕнгӕ нӕ уыди бынтон алцы, фӕлӕ уыди ӕппӕт Ирыстоны хорздзинӕдтӕй. Ӕнӕуый хатыргӕнаг дӕ? О. Сергей, ардӕм афтӕ загътай, ома куыд фӕлмӕн ӕмӕ мидбылхудаг зынын, бынтон афтӕ нӕ дӕн, ома адӕм карздзинад дӕр хӕццӕ кӕны. Уӕвгӕ уӕ куысты ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр хуызы ӕгӕр фӕлмӕн куы уай, уӕд дзы ницы рауайдзӕн, нӕ? Фӕлӕ дӕ цӕстӕнгасыл дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕг у, ӕмӕ дӕ бон карзӕй сдзурын дӕр у, уайдзӕф бакӕнын дӕр у, стӕй ирон адӕммӕ дӕр ис, уӕвгӕ се ппӕтмӕ дӕр, фӕлӕ ирон адӕмӕй зӕгъон, Ёсы миниуӕг ӕмӕ адӕймаджы цӕстӕнгасӕй бамбарынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕумӕ дӕр ёй хӕццӕ кӕны. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг ӕрдӕбон нӕ загътай, иу хатт ӕй зӕгъдзынӕн, дыууӕ хатты йӕ зӕгъдзынӕн, дӕ къух сисын дӕ бон у? Ӕвӕццӕгӕн ма цыдӕртӕ химидӕгӕй, цыдӕр ныфсытӕ мӕм вӕййын байдайы, цыдӕртӕ федтон Хуыцауы фӕрцы царды. Ме скуы мбарын, что адӕймаг не мбары, дзӕбӕхӕй иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатт. Мӕ, мӕ уӕздандзинад мын лӕмӕгъ дзинадыл фӕхъуыды кӕнын байдайынц, уӕд афтӕ зӕгъон нӕ сисын, арӕх сисын байдайын мӕ къух. Стӕй йыл фӕфӕсмон кӕнын байдайын, хицӕн куы вӕййын байдайын, уӕд. Мӕ йыл фӕсмон, мӕ мӕ къух кӕмӕ сисын байдайын, уымӕй дӕр мӕ бон у хатыр ракурын, мӕ дзы ракурын байдайын хатыр, гӕнӕн дӕр мын куыд вӕййын байдай. Фӕлӕ ӕз ӕй уый тыххӕй бакӕнын мӕхимӕ гӕсгӕ, цӕмӕй йӕм бахъара. Фӕлӕ хистӕртӕм гӕсгӕ дӕр, зондмӕ гӕсгӕ дӕр куыд фӕзӕгъынц, лӕгмӕ давын куы нӕ хъара, уӕд та мӕм ницы хуызы бахъардзӕни. Мӕ Хуыцау-иу зӕгъӕд, мӕ мӕм хорздзинӕдтӕй хъарӕд алы лӕгмӕ дӕр, цӕмӕй-иу ӕвзӕрдзинадмӕ, чъизидзинадмӕ къухисӕнтӕ куы никуы хъӕуа, ахӕм амонд Хуыцау раттӕд. Мӕ кӕсыс, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕм алыхуызон сты. Чидӕр дӕ ныхасӕй бамбардзӕн, кӕмӕдӕр та ӕндӕр хуызы, ӕвӕццӕгӕн, бацамонын хъӕуы. Куыд дӕм кӕсы, фылдӕр цавӕр адӕм сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз. Хорз. Ӕнӕуый та адӕм аивтой. Цӕмӕ гӕсгӕ ма дӕ фӕрсын, уӕддӕр ныртӕккӕ афтӕ рауад, ӕмӕ фылдӕр рӕстӕг вӕййыс Китайы, нӕ? Ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ног адӕм, ӕндӕр культурӕ, ӕндӕр адӕмыхатт. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ Ирыстонмӕ куы ссӕуыс, уӕд дӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцы? Адӕм аивынц? Цард зындӕр кӕны. Ӕмӕ алы лӕгӕн дӕр, алы бинонтӕн дӕр хъӕуы цӕрын. Ӕмӕ алчи не мбары алцыдӕр. Куы фӕзӕн байдайынц, адӕм дӕм баивтой, адӕм никуы баивын байдайынц. Адӕм куыд райгуырын байдайынц, афтӕ фӕвӕййынц. Цард цӕрӕнбонты. Цард сӕ ивыны? О, цард, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ цард баивын байдайы. Ӕр куыд зӕгъон, мӕнӕн бинонтӕ нӕй мӕм ӕфкад. Хуыцау радта бинонтӕ мӕ. Мӕ кӕстӕртӕ, мӕ бинойнаг къӕбӕрцух у, кӕрдзынцух у. Уӕдӕй, уӕдӕй цыфӕнды хуызӕн дӕр хъуамӕ лӕг бакуса. Ныры рӕстӕг зынты рӕстӕджы мӕ дӕ бинонтӕ цӕмӕй кӕрдзын бахӕрой. Мӕ цы уынын, уый Ирыстоны куыст дефицит уӕдта дӕ куыд зӕгъон, куыст дзы нӕй, цӕмӕй дӕ бинонты фаг бакусай, уый алкӕмӕн дӕр нӕй. Мӕ уиппӕт мах нӕ Ирыстоны эд проблемӕ нӕу, фӕлӕ уиппӕт дунейы проблемӕ у. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ хицауад хъуамӕ тырна ӕмӕ куса ууыл, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ кусой, мӕ фыдӕбон кӕной хорздзинадмӕ, мӕ къаддӕр ӕвзӕрырдӕм кӕсой. Мӕ фылдӕр куы кусой, уӕд фылдӕр хорздзинӕдтӕ дӕр цӕудзӕни, мӕ къаддӕр та фыдбылызтӕ цӕудзӕни. Дыууӕ бӕстӕйы кӕрӕдзийыл куы абарӕм, уӕд ды уыцы паддзахады царды уаг дӕр ныр базыдтай, хуыздӕр нӕхион дӕр зоныс. Цы рбахӕссис уырдыгӕй махмӕ, цӕмӕй ам дӕр нӕ паддзахады дӕр ӕнцондӕр цӕрӕн уа? Патриотизм. Уый тыххӕй китайӕгтӕ тынг патриоттӕ сты. Ерын цыфӕнды ма уай, мын афтӕ дӕ бынаты куы лай ӕмӕ китайаг лӕгимӕ куы фӕхылай, мӕ дӕ ӕфкад милицӕмӕ аластой, уӕд кӕдфӕнды дӕр Китай сраст уыдзӕни. Мӕн уый стыр ныфс дӕтты йӕ адӕмӕн. Уый бынтон ӕрмӕст уый нӕ, фӕлӕ ам та куы фӕхылай, уӕд махмӕ ӕвзарынц ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, чи растдӕр у, чи зылынджындӕр у. Уым та афтӕ нӕу. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ афтӕ хуыздӕр у? Мӕм уый хорз нӕ кӕсы. Мӕнмӕ цы кӕсы хорз, уый сӕ адӕмы уарзондзинад. Паддзахад адӕммӕ, нӕ? Паддзахад адӕмы. Куы нӕ сӕ уарзиккой, уӕд сын уӕлдай уаид, ӕвӕццӕгӕн, кӕй сӕр рахӕцой. Мӕ уый диссаг кӕсы. Мӕ дӕуӕн та ӕнцон у уыцы бӕстӕйы цӕрын? Уымӕй ӕнцондӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕххы цъарыл ӕз нӕма никуы федтон. Цӕгӕй? О, зылындӕр дӕм никуы ничи бакӕсдзӕни. Цыма мӕнӕ цы горӕт цӕрын, уым 22 миллион адӕм цӕры. 40 миллион цӕры Гуанчжоу горӕты. Ӕмӕ цӕуыс уынгты ӕмӕ дӕм иуылдӕр чи дӕ нӕ уарзы, уый дӕр бӕрӕг вӕййын байдайы. Чи дыл фыр тынг цин кӕны, чи демӕ нывтӕ исы. Фӕлӕ мӕхи удӕн куы фӕцӕйцӕуын байдайын Китайы къуымты, уӕд мӕнӕ уӕгъд удӕй сыгъдӕг, уӕгъд. Ну, уӕз мыл ницы кӕныс. Ма мӕнӕ ӕппӕт дунейы хицау афтӕ вӕййын байдайы удӕн. Ирӕй нӕ зонын, может, мӕнӕн афтӕ вӕййын байдайы, фӕлӕ уый ӕвӕццӕгӕн цыдӕр у. Хицауад дӕр Эр куыд загътон, сӕ адӕмы сӕр рахӕцын байдайынц. Одновременно дӕр хъыгдарын дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уадзынц. Мбарут ӕй, цӕмӕй дӕхи уӕгъд хатай, уым ӕвӕццӕгӕн мӕ цытӕ хъӕуы кӕнын хицауадӕн дӕр, мӕ адӕмӕн дӕр, цӕмӕй мын афтӕ сыгъдӕгзӕрдӕйӕ цӕуай. Ӕз мӕнмӕ афтӕ фӕкаст, ӕз китайаг адӕмӕй дӕр мӕхи хуыздӕр фӕхатын уым. Хотя нӕдӕр сӕ уарзын хъыгдарын, Мӕ царды никӕй уарзын хъыгдарын. Кӕдӕм не мбӕлы, уӕд нӕдӕр мӕгуыр, нӕдӕр хъӕздыг, нӕдӕр рынчын, хъуамӕ ирон лӕг хъуамӕ макӕй хъыгдара. Уый хъуыды не ркодтон, уый нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ фӕзиан байдайынц. Лӕг дӕ куы нӕ хъыгдара, дӕм хъуамӕ ма дӕ бакастӕй дӕр ӕй хъуамӕ ма фӕхъыг кӕнай. Китайы кой скодтам, ӕмӕ мӕм диссаг фӕкасти, дыууӕ дӕнцӕджы куы абарӕм кӕрӕдзиуыл. Хуссармӕ куы цыдтӕ, уӕд дын дӕ мад загъта, о мӕ хъӕбул, ацу ды хъуамӕ уым уай. Фӕлӕ йын куы загътай Китаймӕ цӕуын, зӕгъгӕ, уӕд та дын цы дзуапп радта, куыд дӕ ауагътай? Мад кӕдфӕнды дӕр, кӕй, кӕй мады фӕнды, цӕмӕй йӕ хъӕбул ацӕуа дард фӕндагыл. Мӕн зыдта, нӕдӕр назгӕ кӕн, нӕдӕр дымгӕ, уымӕ гӕсгӕ мыл нӕ тыхстис. Фӕлӕ мадӕн йӕ зӕрдӕ уӕддӕр ӕндӕр хуызӕн хъуыды кӕнын байдайы мӕ тыхсын байдайы. Фӕлӕ мыл ӕвӕццӕн уӕнгӕ дӕр кодта, уӕндыдис мыл. Мӕ йе уӕнддзинӕдтӕ царды цыдӕриддӕр мӕхи цы зонын, мӕ цы хъуыды кӕн, йе уӕнддзинӕдтӕ мӕ йӕ мӕ мады гъдӕуттӕ ӕз хъуамӕ доны бын макуы ауагътаин. Мӕ мӕхимӕ гӕсгӕ афтӕ рауади. Сӕ сӕр сын бынмӕ никуы руадзын кодтон. Кӕмфӕнды ма уыдаин. Ӕви уыди мӕ бон, зӕрдӕйӕ та уыдтӕн алы хатт дӕр сӕ цуры. Уый нахуыр зын у. Зындзинӕдты кой скодтай ӕмӕ дӕ нӕ программӕ цы сусӕг кӕныс хины ӕмӕ дӕ афӕрсон, ӕппӕтӕй зындӕр дын царды цы уыди? Ныры онг ӕрдыл цал азы цӕуы? Зын мын цы уыди? Мӕ хъӕлыхӕст дӕр дзӕбӕх хъуыды кӕн, абоны йӕнгты дӕр. Мӕ фыд, мӕ мад мӕ дзы ме фсымӕр хӕцыдысты. Мӕ хистӕр хо мӕ ӕз уыдыстӕм гыццылтӕ. Хӕст фӕстӕ ӕз первый къласмӕ бацыдтӕн, фӕлӕ уже ӕхсӕзаздзыд уыдтӕн. Ӕхсӕзаздзыдӕй ӕз дзӕбӕх хъуыды кӕнын. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр та цыдис 16 азы. Мӕ 16 азмӕ уый уыди тынг тынг шустрый лӕппу уыди, мӕ ныфсхаст уыди. 16 аздзыдӕй мӕ хъӕлхӕсты хӕцыди. Мӕ уый дӕр та мын уӕлдай хатт стыр тых дӕтта мӕ царды мӕ хистӕр ӕфсымӕры митӕ. Йӕ лӕгдзинӕдтӕ, йе гъдау, мӕ уыцы зындзинӕдтӕ мӕ мӕ никуы рох кодтой, абонӕгты дӕр мӕ нӕ рох кӕнынц. Же 28 азы рацыди уыцы зындзинӕдтӕй мӕ абоны хуызӕн сӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ кӕд мыййаг зӕрдӕйы уымӕн фӕлмӕн дӕ? Зындзинӕдтӕ чи бавзары, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ома зындзинӕдтӕ бирӕ чи бавзары, уый кӕнӕ лӕмӕгъдӕр кӕны, фӕлмӕндӕр, кӕнӕ та йӕхимӕ хъусыныл фӕвӕййы ӕмӕ кӕмдӕр мидӕгӕй ныддур вӕййы ӕмӕ гӕбӕр фӕзыны. Йе рдывӕццӕгӕн фӕлмӕндӕр сты. Уый мын радта тых мӕ фидардзинад. Лӕмӕгъ, вӕццӕгӕн, Хуыцауӕй дӕр дӕн. Уый афтӕ зӕгъон мӕ лӕмӕгъ дӕн, кӕннод тызмӕг дӕн. Фӕлмӕн зӕрдӕ дӕн, алкӕй нӕ фӕрнын байдайы. Наоборот, иу хатт ма куыд загътон, зӕгъын ме загътон, рдӕбон мӕ хуыз тымыгъ у, фӕлӕ зӕрдӕйы та фӕлмӕн дӕн. Уый уый мын радта, наоборот, уыцы зындзинӕдтӕ мын радта, цӕмӕй алы лӕджы дӕр ӕмбарон йӕхирдыгонау. Мӕ йӕм куы бамбарон, уӕд дзы тымыгъдзинад нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй мӕ, куыд загътон, уый размӕ алы лӕгӕн дӕр йӕхи царди, йӕхи хъуыдытӕй. Мӕ уый нӕ зын сты, мӕнӕ абон чидӕр фӕрӕдыди, мӕ нал бӕззы, афтӕ дӕр нӕ вӕййын байдайы. Кӕннод чидӕр абон хорздзинад сарӕзта, мӕ уый та тынг хорз лӕппу, кӕннод чызг у, афтӕ дӕр нӕ вӕййын байдайы. Цард у мӕ царды фылдӕр цы хуыздӕр саразай, уымӕ гӕсгӕ дӕ ис абарын. Ӕмӕ ныр ды дӕ цард афтӕ аразыс, цӕмӕй хорз хъуыддӕгтӕ фылдӕр уой? Сомы дӕр ракодтон, ӕвӕццӕгӕн, уый раст нӕ верын дзурынмӕ. Сомы дӕр ракодтон мӕхицӕн, цӕмӕй фылдӕр хорздзинӕдтӕ кӕнон, цӕмӕй нуӕзт макуы баназон. Цалмӕ, цалмӕ мӕ бон у мӕ тых дӕттын мадӕмӕн. Тых та цы хуыйны? Тых уый мӕнӕ дӕ иу бакастӕй дӕр, дӕ иу кафтӕй, дӕ иу бӕхыл бадтӕй, уый мӕ мӕ тых кӕсы. Уый тых ӕмӕ алы лӕгӕн дӕр йӕ, йӕ буары тых бацӕуын байдайы. Мӕ уыцы тых йӕ бинонтӕм ӕрбахӕссы. Чи зоны, чидӕр хӕлӕг бакӕна, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ фылдӕр та ратдзӕни хорздзинадмӕ, мӕ тых йӕ бинонтӕн. Мӕ арф фӕхъуыдытӕ кӕнын байдайын. Бирӕ мын ӕй мӕ зӕрдӕ фӕлм-ед фӕисын байдайы, мӕнӕй та лӕмӕгъ лӕппу. Фӕлӕ йыл чи мӕ фӕзонын байдайы, мӕ арф чи хъуыды кӕны, уый мӕ бамбарын байдайы. Мӕ, мӕ тых, мӕ царды мӕ сомы ракодтон, цӕмӕй мӕ адӕмӕн, мӕ ӕппӕт дунейы адӕмӕн, уый тыххӕй мӕ ӕппӕт дунейы адӕмы хсӕн дӕр фӕкусын байдайын, мӕ фылдӕр хорздзинӕдтӕ дӕттай. Зындзинад ӕнцон у кӕнын, фӕлӕ хорздзинад та тынг зын у. Стӕй тагъд ферох вӕййын байдайы. Уый мӕнӕй дзургӕ хонӕ мӕ кӕнгӕ. Уый ӕппӕт дунейы дӕр уже бӕрӕг у. Ӕмӕ дын уӕд дӕ фӕлмӕндзинад, дӕ уӕздандзинад, де рхъуыдыдзинад адӕмӕн хорз ракӕнын дӕ зӕрды кӕй ис, уый дын лӕмӕгъдзинадыл нӕ фӕнымайынц? Арӕх мын банымайынц лӕмӕгъдзинадыл. Цалынмӕ сӕм тызмӕгӕй сдзурын, уӕдмӕ кӕннод бакӕсын. Фӕлӕ ууыл лӕууын нӕ хъӕуы. Мӕнӕ мӕ хорздзинадмӕ мӕ тых чи райсын байдайы мӕ куысты мидӕг, уый мӕн бузныг куы фӕзӕгъын байдайы, уӕдӕ уый та мӕн фӕстӕмӕ здӕхт тых у. Тых, нӕ? Уый тых ӕмӕ ӕз мӕ уд ӕмӕ мӕ тых кӕронмӕ раттын байдайын, мӕ бон цас у, уыйбӕрц. Мӕ мын йӕ адджындзинад, мӕ йӕ иу адджын ныхас, уый мӕнӕн фӕстӕмӕ тых раттын байдайы. Мӕ ууыл фӕсмон кӕнын нӕй. Фӕсмон тыххӕй нӕ загътон, цард афтӕ у, ӕмӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ ныртӕккӕ уӕздандзинад ӕмӕ фӕлмӕндзинад бирӕтӕ нымайынц лӕмӕгъдзинадыл, кӕнӕ та ӕдылыдзинадыл, ӕмӕ дӕ исты пайда райсон, зӕгъгӕ. Арӕх вӕййын байдайы. Арӕх. Мӕ цардмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст просто арӕх нӕ фӕфыд, бирӕ арӕх. Мӕ йӕ ӕвцы зынтӕй дӕр та уӕддӕр та куыд фӕзӕн байдайын, тыхджындӕр кӕнын байдайын. Кӕйдӕр загъта Хуыцау хорз цардӕй дӕр хорз нӕ вӕййын байдайы, ӕппӕт дуне хорз цардӕй. Хъуамӕ дӕ гыццыл Хуыцау дӕр мӕ зынтӕ хъуамӕ рацӕуай, мӕ дӕ базмӕлын кӕной. Ерма дӕм хъусын ӕмӕ дӕ хуызӕн хъуыдытыл хӕст уыдис иу лӕппу, йӕ ном ныртӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн, уый та куыйтимӕ кусы. Ды та кусыс бӕхтимӕ ӕмӕ дӕ афӕрсон, иугӕр адӕм арӕх афтӕ куыддӕр аивӕй йӕ зӕгъӕм, дӕлӕмӕгъдзинадӕй спайда кӕнынц, уӕд уыцы ӕрыгон лӕппуйы ныхӕстӕм гӕсгӕ хаттӕй-хатт дам мын цӕрӕгойтимӕ кусын ӕнцондӕр вӕййы адӕмӕй. Йе рдӕуӕн бӕхтимӕ кусын ӕнцондӕр у иуӕй-иу адӕймӕгтимӕ абаргӕйӕ. Ацы, ацы дзуапп мӕм арӕх раттын байдайынц адӕм. Фӕлӕ сырдты адӕмимӕ куыд ис абарын? Ӕз бӕхимӕ, бӕх мӕн аст азмӕ никуы ныццавта. Фӕлӕ алы бӕхӕн дӕр ис йӕхи характер. Адӕм куыд сты, афтӕ. Бӕхӕй рӕсугъддӕр ма уый дӕр тынг фӕлмӕн у, мӕ тынг лӕмӕгъ у, сырд у. Стӕй ӕнувыд, нӕ? Мӕ куыд фӕзӕнц Жанна, ӕр кусгӕ кусын, трюктӕ кӕнгӕйӕ рахаудтӕн. Уый бӕх аххос нӕ уыди. Бӕх ма не залварс лидзы мӕ дзы рахаудтӕн, уый бӕх нӕ сарӕзта. Фӕлӕ дӕ конюшнийы хуылфы куы ныццӕва, куы фӕхӕца, уӕд уый ӕндӕр у. Мӕ мӕ аст азы мидӕг никуыдӕр цӕвгӕ ныккодта, никуыдӕр мӕ лӕугӕ ныккодта, никуыдӕр мӕ хӕсгӕ фӕкодта. Уый дӕр цыдӕр у, вӕццӕгӕн. Хорз зӕрдӕйы ахаст ӕмбарынц Оманы? Вӕццӕгӕн. Вӕццӕгӕн. Стӕй сырд кӕуыл кусыс, бирӕтӕ йӕ къух сисын байдайынц, фӕлӕ кӕимӕ кусыс, ууыл къух исӕн нӕй. Фӕлӕ адӕм куыд сты, сырдтӕ дӕр. Иуӕй хӕттыты нӕ гыццыл бацӕвгӕ кӕнод, уе хсӕй ба ныццӕвынӕй нӕ хъусын байдайы. Уыдон дӕр адӕмы хуызӕн. Мӕнӕ цыма дӕ хынджылӕг кӕны, кӕнудтӕ ӕмбары, кӕнудтӕ уарзы, афтӕ сты. Фӕлӕ фыццагдӕр цы мӕ фӕнды зӕгъын, бӕх у тынг рӕсугъд, хъӕбатыр. Фӕлӕ йӕ адӕймагимӕ куыд ис сбарын? Ӕз ӕй не мбарын, уый мӕнӕ адӕм куы фӕзӕнц, ӕз, дам, сырдты фылдӕр уарзын. Кӕннод куыдзы, кӕннод гӕдыйы, кӕннод бӕхы. Хуыцау нӕ уый тыххӕй сфӕлдыста, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи уарзой, фыццагдӕр. Мӕ адӕм кӕрӕдзи куы уарзой, уӕд сырдты дӕр уарзыс. Уымӕн ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Кӕд миййаг кӕйдӕрты цур уыцы адӕмы хсӕн уарзондзинад къаддӕр ис ӕмӕ уымӕн фылдӕр ргом аздӕхтой цӕрӕгойтӕм. Уымӕ йӕ цы мбӕхсӕм, царды адӕм дӕр ма иу бахаудысты, хорз адӕм чи не сты, ахӕмты дӕр бахаудысты. Фӕлӕ даже уыдонимӕ абаргӕ дӕр уӕддӕр адӕймаг адӕймаг у, сырд та сырд у. Дӕхи цӕсгом, нӕ? Уый, уый мӕхимӕ гӕсгӕ у. Ӕз ӕй нӕ фембарын байдайын, афтӕ чи фӕзӕгъы, мӕнӕ, дам, бӕх, дам, ма амӕлӕт, фӕлӕ, дам, ӕндӕр исчи амӕлӕт. Ну, адӕм итом артист исты кӕнӕт, фӕлӕ сырд ма цы кӕнӕт. Уымӕй зындӕр мӕ уымӕй фыдбылыз дӕр цы хъомӕ уа. Хуыцау бахизӕд, сырдтӕ дӕр дзӕбӕх уӕт, фӕлӕ адӕймаджы удӕй зынаргъдӕр чи хъомӕ уа. Ну, куыд адӕймаг мӕм афтӕ кӕсы. Уый, ӕвӕццӕгӕн, капиталистон домӕн у афтӕ. Иу артисты иннӕмӕй баивӕн ис. Мӕн дӕр сырддӕр иста сахуыр кӕн. Мӕ сырд зынаргъдӕр у. Мӕм афтӕ нӕ кӕсы. Адӕймагмӕ сырды хсӕн ерын вопросмӕ гӕсгӕ, уӕд ӕз адӕймаджы ӕвзарын. Цыфӕнды бӕх дӕр куы уӕддӕр. Ӕз дӕм барын. Уӕ хӕдзары дӕр уыдис цӕрӕгойтӕ. Куыд ӕй уынын, афтӕмӕй бӕхты бирӕ уарзыс, уый бамбӕрстон, фӕлӕ кӕд, кӕд ма миййаг ноджыдӕр искӕй уарзыс ахӕмтӕ цӕрӕгойтӕй? Куыйтӕ. Куыйтӕ? Мӕнӕ куыдз куыд, куыд, куыд загътат, афтӕ у зӕрдӕ сабыр кӕнӕн, уд сабыр кӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн. Алы, алы лӕгӕн дӕр йӕ алы хуызӕн хъуыды ис мӕ алы сырды уарзы, фӕлӕ куыдз дӕр мӕм бӕхы фӕстӕ мӕм даже бӕхы разӕй дӕр куыдзӕй зынаргъдӕр ничи мӕм кӕсы сырдтӕй. Китайы вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн иунӕгӕй дӕр аззайыс, уӕдӕ дӕ хӕдзар дӕр куыннӕ фӕмысыс, нӕ? Ӕмӕ уыцы рӕстӕг куы рцӕуы, уӕд цы рхъуыды кӕныс арӕхдӕр? Цы рхъуыды кӕнын? Смотря цы дӕ зӕрдӕйы цы рбалӕууын байдайы. Е даже мӕнӕ куыд фӕхонын байдайынц дӕ фыдаг хъӕу лӕппутӕ. Фыдаг лӕппутӕ, хъӕу лӕппутӕ. Уыдон дӕр рымысын байдайын. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдонӕн дӕр аргъ мӕм нӕ фӕкӕсын байдайы. Ӕппӕт дунейы уыдтӕн иумӕ. Уыдонӕй дӕр хуыздӕр дӕр никуы федтон. Кӕд фыдуаг сты, уӕддӕр. Кӕд фыдуаг сты, уӕддӕр. Уыдоныл дӕр фӕхъуыды кӕнын байдайын, фӕмӕт кӕнын байдайын. Сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Афтӕ нӕ, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр фыдаг вӕййынц, фӕлӕ сӕ сыгъдӕгдзинад дӕр, сӕ скондмӕ, сӕ сыгъдӕгдзинад. Лӕг сыгъдӕг куы нӕ уаид, ӕвӕццӕгӕн, мидӕгӕй, уӕд ӕддейӕ дӕр сыгъдӕг нӕ кӕнид йӕхи. Афтӕ мӕм фӕкӕсын байдайы бирӕ хатт. Уый та царды уавӕртӕ вӕййын байдайынц мӕ сӕ зындзинӕдтӕ мӕ сӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ царды уавӕрты аххос фӕкӕнын байдайын. Ӕмӕ уӕд рабӕрӕг вӕййынц. Уӕд рабӕрӕг вӕййынц, фӕлӕ сӕ удтӕ та мӕм афтӕ фӕкӕсты, уӕддӕр сыгъдӕг сты. Ома, афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ адӕймаг ӕвзӕрӕй ничи райгуыры, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ничи райгуыры ӕвзӕрӕй. Цард скӕна адӕймаджы кӕнӕ ӕвзӕр, кӕнӕ хорз. Мӕнмӕ афтӕ фӕкӕсын байдайы. Ма афтӕ кӕсы. Дӕу ӕвӕццӕгӕн уыцы амонд фӕцис ӕмӕ дӕ алыварс ӕрӕмбырд фылдӕр хорз адӕм. Ну, цард, цард мӕм тынг, мӕ тынг диссаг кӕсы. Цӕмӕй? Зын уымӕй у мӕ хорздзинӕдтӕ тынг зын кӕнӕн у. Сыгъдӕг зӕрдӕйыл мӕ хорз къахыл лӕудыл тынг зын лӕууӕн у. Мӕ ныр афтӕ рӕстӕг ивы, рӕстӕг. Адӕм нӕ ивынц, рӕстӕг ивы. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ бирӕ хорзтӕ дӕр сӕ зонд аивын байдайы. Уӕддӕр сӕ ӕз аххосджын нӕ фӕкӕнӕддӕр сӕ ӕз ӕрхъуыды кӕнын байдайын мӕхицӕн йӕхи аххос нӕу, царды аххос у. Ӕфсӕнттӕ, нӕ? О, мӕхӕдӕг мӕхицӕн, мӕхӕдӕг ӕй мӕхи цур слӕг кӕнын байдайын уӕддӕр. Мӕ мын куыд лӕг вӕййын байдайы, афтӕ йӕ фӕдарын байдайын мӕ зӕрдӕйы. Чи зоны, мӕ нӕ равдисын, фӕлӕ мӕ зӕрдӕйы уӕддӕр цы лӕджы айсын байдайы хорздзинӕдтӕй, уый баззайы мӕ зӕрдӕйы цӕрӕнбонтӕм. Ирдӕм хъусын ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ мӕ зӕрдӕмӕ, дӕ хъуыдытӕй мӕ зӕрдӕмӕ бирӕтӕ цӕуынц. Ӕмӕ ахъуыды кодтон, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ цы зондыл хӕст дӕ, о, азты цыдимӕ дӕр цӕуылдӕр тынгдӕр ӕууӕндын райдыдтай, цыдӕр хуыздӕр базыдтай, фӕлӕ райдианты уыцы хъуыдытӕ рахастай дӕ мад дӕ фыдӕй, нӕ, дӕхӕдӕг дӕр сӕ загътай. Ӕмӕ уыдон та цавӕр дыууӕ адӕймаджы сты ӕмӕ афтӕ чи хицӕн кӕны иннӕтӕй, ӕмӕ куыд мӕм кӕсы, хорз цот чи схъомыл кодта. Дӕумӕ гӕсгӕ дӕ мад дӕ фыд цӕмӕй хицӕн кӕнынц иннӕтӕй? Алкӕмӕн дӕр йӕ мад мӕ йӕ фыд адджынмӕ зӕд сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕмӕн дӕр. Хъуамӕ йӕ мачи адих кӕна йӕ мад мӕ йӕ фыды. Фӕлӕ йӕ фыццаджыдӕр нӕй бамбарӕн. Цалмӕ дыл азтӕ ацӕуа, мӕ бонтӕ ацӕуой, уӕдмӕ йӕ нӕ бамбардзынӕ. Куыд фылдӕр рӕстӕг цӕуы, афтӕ сӕ фылдӕрӕй-фылдӕр уарзы. Мӕ уд, мӕ зӕрдӕ, уый тыххӕй мӕ сӕ митӕм сын фӕкӕсын байдайын мӕ сӕ хорздзинӕдтӕ дӕр бирӕ сты. Ердӕу цӕмӕй фӕндид бафӕзмын дӕ мад дӕ фыды? Мӕ мадӕн, мӕ мады уал фыццаг зӕгъдзӕн сыгъдӕгдзинад. Сыгъдӕгдзинад, сыгъдӕг зӕрдӕ, хӕлардзинад, хиндзинад нӕй мӕ мадмӕ. Зын мӕм цы фӕкӕсы адӕмы хсӕнӕй, хин, хин адӕмӕй. Мӕ фыдмӕ та лӕгдзинад, ӕгъдаудзинад, лӕггаддзинад. Бирӕ цыдӕртӕ сӕ радзурӕн. Дӕ мад дӕхӕдӕг дӕуау уый дӕр аивадмӕ цыдӕр бар дардта, нӕ? Мӕ мад ногираг чызгмӕ Ногир дӕр цымыдис сыгъдӕг адӕм уыдысты. Йӕ рагон дӕр. Зонут ӕй, кӕд фӕзындис Ногиры хъӕу дӕр. Уыдон дӕр, значит, зынтӕ бирӕ раздысты. Зынтӕ бирӕ федтой мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмӕ алы бинонты дӕр зыны аивад куы нӕ уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ гыццыл, йӕ сӕ зӕрдӕтӕм фенцон кӕнын тыххӕй аивадмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу кастысты. Йе афтӕ мӕ мад дӕр, мӕ мад дӕр фӕндырдзӕгъдӕг уыди. Кафыдис Ногир ансамблы, фӕндырыл сахуыр кодта. Афтӕ ӕркодта цардмӕ йӕ мӕ фыд нӕ бауагъта уыцы куыстыл лӕууын. Цӕуылнӕ? Уый никуы йӕ бафарстон, уый тыххӕй ӕмӕ ӕз мӕ фыдмӕ мӕ фыдмӕ никуы кӕсын дӕр никуы уӕндыдтӕн, уый тыххӕй мӕ фыд тызмӕг уыди. Тызмӕг афтӕ мӕ мӕ фыд никуы бафхӕрдта, фӕлӕ мӕм тызмӕг уыди йӕ йӕ хъӕдӕй, йӕ уды хъӕдӕй. Чи нӕ уарзы йӕ сывӕллӕтты, фӕлӕ кӕмдӕрты-иу ауыдтон мӕ мады фӕндыр дӕр ин ӕм хӕдзар уыди цард-цӕрӕнбонты. Мӕ мадмӕ полутонкӕ фӕндыр уыди. Мӕ фехъуыстон кӕмдӕрты ацӕгъдгӕ дӕр кӕддӕрты. Фӕлӕ сывӕллон куыд у, гыццыл куы ахъазӕд дӕр дӕ ферох вӕййын байдайы. Уый тыххӕй мӕ кафджытӕм дӕр ӕхсӕрӕфтӕсаздзыдӕй бахаудтӕн. Мӕ мӕ уый дӕр рӕгмӕ у. Ӕппӕт дунейы афтӕ никуы вӕййын байдайы. Цӕмӕй ӕфтӕсаздзыдӕй кафын райдайай мӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы Кавказы ансамбльты хсӕн хуыздӕртӕй сӕ хуыздӕр уай. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, уый адӕмы ныхӕстӕ дзурын. Куыд-иу загътой. Мӕ мӕ мадмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мады туг дӕр цыди. Аивадмӕ, нӕ? Аивадмӕ, о. Стӕй мӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр. Мӕ кафыди уый дӕр студенческий рӕстӕджыты горец ансамблы. Хубаев куы уыди руководитель уӕд. Мӕ Хубаевы дӕр куыд зонут, афтӕ ӕппӕт дунейы фидармӕ ӕгъдауджын лӕппу уыди. Уый кой кӕнӕм мӕ мӕ мад дӕр фӕндырзадаг, мӕ кафаг уыдис, мӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр кафыди. Хорз кафыдтӕн, адӕмы ныхӕстӕм зӕгъгӕ, хорз кафыдтӕн, уыцы ныхасмӕ ма бафтауӕм. Колледжы куы ахуыр кодтай, уӕд уӕ ансамбль рамбылдта ӕппӕтдунеон дельфиаг хъӕзтыты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый уыди фыццаг ӕнтыстдзинад Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ дельфиаг хъӕзтыты ирыстойнаг ансамбль фесгуыхт уа. Ӕмӕ ды дӕр уӕды рӕстӕджы уыдтӕ Йосы ансамблы къорд уӕнг. Ерын хъуыдытӕ ацыдтӕн, ӕрхъуыды кодтон, цы рӕсугъддзинӕдтӕ ныл цыди, цы цин, куыд цин кодтам. Ӕфтӕсаздзыдӕй йӕ рамбылдтон. Мӕ куы йыл ахъуыды кӕнын байдайынц нӕ руководитель, мӕ колледж культурӕимӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ народный ахуыргӕнӕг уыди Сергей Георгиевич Курганов. Ныртӕккӕ дӕр госансамблы Аланы кафы. Размӕ цыдтӕй сӕ иу у. Сызгъӕрин лӕппу мӕнӕн. Абоны йӕнгты дӕр мӕнӕ хӕрзӕджы дӕр нӕма мӕхӕдӕг дӕр уже ӕппӕт дунейы цыдӕртӕ мӕ бон уыдис равдисын мӕ йӕм Сергей Георгиевич дзырдтон. Уый тыххӕй мӕ хистӕрмӕ мӕ дӕ чи сахуыр кодта мӕ дӕ хорздзинӕдтӕ чи амыдта, уый хъуамӕ ӕгъдау ын кӕнай. Мӕ Тедеев Руслан та уыди ансамблы руководитель. Уый уже алы курстӕй хуыздӕр артисттӕ-иу чи уыди, уыдон-иу ансамблы. Мӕ директор та колледж культурӕйы бирӕ азты Лариса Касполатовна сызгъӕрин сылгоймаг у. Уымӕн аргъ нӕй уыцы сылгоймагӕн. Йӕхирдыгонау. Уый йӕ адӕмыл куыд уарзы ӕмӕ куыд риссы, уый алчи не мбары, йӕ тызмӕг ныхасы уылты дӕр. Ир дзыппӕлгӕ нӕ кӕндзынӕн, мӕнӕ хуызӕнӕн дзыппӕлон. Уымӕн дӕр арф йӕ зӕрдӕмӕ куы ныккӕсай ӕмӕ йӕ адӕмы куы нӕ уарзид, йӕ кӕстӕрты куы нӕ уарзид, уӕд ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ нын никуы рауадаид. Ме алчи не мбарын байдайы. Лӕг куы фӕрӕдийы, уӕд ӕй тагъд ӕфхӕрын байдайынц адӕм. Мӕ тагъд чи фхӕры, уымӕ та зонд Хуыцау нӕ радта, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ уый мӕ хъуыды уымӕ гӕсгӕ у. Мӕ так что Лариса Касполатовна Ирыстонӕн стыр адӕймаг у. Стыр ныфс у мӕ йын Хуыцау бирӕ азты хорздзинӕдтӕ ӕмӕ нӕниздзинад раттӕд. Уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы сыгъдӕгдзинадӕй. Уырны мӕ. Ларисӕйы кой скодтай, фӕлӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕу дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй ироны ном кӕддӕриддӕр хъуыса рӕсугъддӕрӕй ӕмӕ кадджындӕрӕй. Ӕмӕ ироны ном рӕсугъдӕй куыд хӕссай, сӕрбӕрзондӕй. Йӕуыл архайыс? Омӕ нӕ фыдӕлтӕн сарӕзтой алцыдӕр. Алчидӕр ӕй зоны ӕмӕ ныры рӕстӕджы алчи тох кӕны чи ныхасӕй, фылдӕр ныхасӕй. Фӕлӕ цӕмӕй дзурын къаддӕр нӕ хъӕуы, кӕнын та фылдӕр. Мӕ-иу Хуыцау афтӕ зӕгъӕд, мӕ-иу нын ахӕм амонд раттӕд, мӕ-иу нын нӕ хистӕртӕ дӕр фӕндаг куыд радтой, мӕ фылдӕр хорздзинӕдтӕ куыд ӕвдисой кӕстӕртӕ, мӕ фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ сын куыд уайа сыгъдӕгзӕрдӕйӕ, мӕ раст фӕндӕгтӕ ахӕм амонд Хуыцау раттӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Фӕлӕ дӕм йе рхъусын ӕмӕ та уӕддӕр ӕнӕ бафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн. Нырма ӕрыгон лӕппу, дӕхӕдӕг дӕр ӕй схъӕр кодтай, бинонтӕ дын нӕма, хъуыддаг нӕма бакодтай. Чи нӕм кӕсы, уыдонӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ сӕ цӕст дӕуыл ӕрӕвӕрдтой. Ӕмӕ дӕ афӕрсон. Кӕд ахӕм зондыл хӕст дӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕн дӕр дӕхи аккаг чызг агурдзынӕ. Цавӕр хъуамӕ уа Йосы ӕрыгон чызг, дӕ хӕдзармӕ чи рбакъахдзӕф кӕндзӕн? Ныр та дӕрдтыл зӕгъдзынӕн. Ӕр афтӕ зӕгъон, цы хуыздӕр и, мӕ кӕм сыгъдӕгдӕр и, бынтон афтӕ царды нӕ вӕййы мӕнмӕ гӕсгӕ. Ныр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ адӕймаг дын хъуамӕ дӕ уд ӕмбара. Сыгъдӕг зӕрдӕйӕ дӕ ӕмбара, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ дӕ уарза, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ дын кад кӕна. Уый фыццаджыдӕр дӕуӕн. Куы фӕзӕгъын байдайынц, адӕм чызг уый тыххӕй нӕ ракурын байдайынц, мӕ йӕ мад мӕ йӕ фыдӕн уа хорз. Уый кӕйдӕр загъдау, уый уымӕй хуыздӕр ницы хъуамӕ уаид. Фӕлӕ адӕймаг фыццаджыдӕр йӕхицӕн февзарын байдайы цардӕмбал. Мӕ фыццагдӕр уа хъуамӕ дӕуӕн хорз. Мӕ дӕуӕн хорз куы уа, уӕд та дын дӕ хистӕртӕн, дӕ мад, дӕ фыдӕн уыдзӕни ӕгъдау, лӕггад. Бирӕтӕ ӕндӕр хуызӕн фембарын байдайы. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ чи усмой кӕна, уый сыгъдӕг зӕрдӕйӕ цӕрӕд йӕ бинонтимӕ. Ныртӕккӕ ис ахӕм адӕймаг? Мӕ никуы бауырндзӕни, мӕ ма уа, уый гӕнӕн нӕй. Ӕви Китайы ныссарын? Нӕ. Ардӕм дӕр уыцы чызджы тыххӕй сыздӕхтӕн. Мӕ зӕрдӕйы цы чызг ис, ирон чызг, уыцы чызджы тыххӕй сыздӕхтӕн ардӕм. Нӕ зӕгъын, кӕдмӕ кусдзынӕн мӕ кӕдмӕ баддзынӕн ам, кӕд мастӕ дӕр цӕуынц, хӕдзар дӕр мын дзурынц. Фӕлӕ ныр рӕстӕджы зын у уды ӕмгар чызг ссарын. Афтӕ зӕгъон, мӕ чызг та аххос у, кӕнӕ лӕппу та аххос у, афтӕ нӕу. Мӕ зӕрдӕ иу чызг ис, Мӕ йын Хуыцау йӕ бинонтӕн хорздзинад раттӕд. Уый номӕй та ӕппӕт Ирыстоны бинонтӕ дӕр дзӕбӕх уӕд. Мӕ иунӕг Хуыцау зоны, куыд уыдзӕни дарддӕр. Уый йӕ зоны, фӕлӕ фӕндтӕ та дӕумӕ не сты? Фӕндтӕ мӕм сты, фӕлӕ бынтон мӕм афтӕ фӕкӕсын байдайы, мӕм адӕмӕй гӕнгӕ нӕ уал цы. Уӕддӕр уӕлӕрвтӕй цы рцӕуа, уый уыдзӕн. Мӕм афтӕ кӕсы, о. Ӕрдӕбон бинонты кой кӕнын райдыдтам, ома дӕ мад, дӕ фыды, дӕхӕдӕг дӕр цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ ӕвзардзынӕ дӕхицӕн ӕмкъай. Ӕмӕ уыцы дыууӕ дӕнцӕджы дӕр фыццагӕн загътай уарзондзинад. Дӕумӕ гӕсгӕ ӕппӕт ӕнкъарӕнтӕй тыхджындӕр адӕймагӕн размӕ цӕуынӕн ныфс чи дӕтты, кӕрӕдзиуыл сӕ чи бӕтты, адӕймагӕн тых чи ратты, уый уарзондзинад у. Уӕдӕ цы у? Фыццаджыдӕр уый уарзондзинад уымӕй стырдӕр тых ӕвӕццӕгӕн ницӕмӕн и. Чидӕр ӕй иуырдӕм ӕмбары, фӕлӕ уарзондзинад алыхуызӕн у. Ӕмӕ уымӕй рӕсугъддӕр, тыхджындӕр ӕвӕццӕгӕн ницы ис. Ерсӕ афтӕ кӕрӕдзийы фӕдыл куы равӕрӕм, уӕд фыццаг бынаты уарзондзинад ныййарджытӕм. Афтӕ, мӕнӕн афтӕ у. Дыккаг бынаты кӕй ӕрӕвӕрис? Мӕ хо мӕ ме фсымӕр. Уӕддӕр та бинонтӕ, нӕ? Ӕртыккаг бынаты? Дӕ удӕн ды хорз чи кӕна, уыдон. Ӕрмӕст иу нӕ, фӕлӕ уый дӕ бинонты дде. Уыцы ӕртӕ бынаты фӕстӕ та ӕмткӕй афтӕ стыр егъау цӕуылдӕр куы дзурӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый уыдзӕн бӕстӕ ӕмӕ ирон адӕм. Мӕнӕн афтӕ у. Раст дӕ бамбӕрстон? Мӕ мын уый ӕхсызгон у. Уый мын ӕхсызгон у. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ архайынц, цӕмӕй кӕддӕр мӕнӕ ирон адӕм цы тынг хъуыстгонд уыдысты, ныр дӕр та афтӕ уый. Фӕлӕ кой койӕ хицӕн кӕны, нӕ? Ӕмӕ дӕхи загъдау, алчидӕр нӕ, кӕмфӕнды куы уӕм, нӕ, алчидӕр нӕ хорз хъуыддӕгтӕ афтӕ гыццылгай куы кӕнид, уӕддӕр та кӕуылты адӕм уыдаиккам, нӕ? Ӕрниу мӕхи тыххӕй та, мӕ гӕсгӕ, ныххатыр мын кӕнӕд алчидӕр нӕ, фӕлӕ иу хатт Цхинвалмӕ ӕрцыдтӕн уже Китайӕ, ме рдхордӕн чындзӕхсӕв уыди. Мӕ дзы иу лӕппу мӕм ӕрбацыди, ныры рӕстӕджы хъӕбысхӕцӕг у. Нӕуи та кафгӕ дӕр кодта. Мӕ, дам, кафджытӕм, дам, бацыдтӕн дӕ руаджы. Мӕ бабушкӕ, дам, дӕм касти телевизоры, кӕддӕр, дам, ансамбль ӕвдыстой. Мӕ, дам, мын афтӕ загъта, иминӕ, дам, мӕн ацы лӕппуйы хуызӕн ссу. Цӕй тыххӕй дзурын? Кӕд кӕстӕртӕн исты пайда фӕдӕн, уӕд уымӕй хуыздӕр цы хъуамӕ уа? Нӕ сомбонӕн мах куы нӕ ӕвдисӕм хорздзинӕдтӕ, мӕ сыгъдӕг фӕндагӕй, сыгъдӕг зӕрдӕйы цыдӕртӕ куы нӕ амонӕм, хуызӕнӕн та нӕ мӕ уӕлӕнгай ныхӕстӕй дӕр нӕ, фӕлӕ хъуыддагӕй. Уый нӕй бамбарын кӕнын, цы хуызӕн у зӕрдӕйӕн хорз, кӕстӕр дӕ афтӕ куы уарза. Ома, хорздзинӕдтӕй кӕнынӕй дарддӕр ма дӕ фӕндид, цӕмӕй кӕстӕртӕ иннӕты хорз хъуыддӕгтӕ фӕзмгӕйӕ рӕсугъддӕр кӕной? Уымӕй тынгдӕр мӕ мӕ царды хуыздӕртӕ иу фӕнды, цӕмӕй кӕстӕртӕ фӕзмыной хистӕрты, ӕгъдауджын хистӕрты, раст хистӕрты. Уый дӕр ничи зоны, чи нӕ у раст, чи нӕ у ӕгъдауджын. Уый дӕр Хуыцау йеддӕмӕ ничи зоны. Фӕлӕ йӕ нӕхӕдӕг нӕхицӕн нӕ равзарӕм, мӕн мӕнӕ йай бафӕзмын фӕнды, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ дӕуӕн та, ды та дӕхицӕн фӕзминагыл кӕй нымайыс? Бирӕ сты. Ӕмӕ дзы иу цалдӕр схъӕр кӕн. Ӕрыгон лӕппутӕй зӕгъӕм, молодежи Мурат Гасиев. Йӕ уӕздандзинад, йе гъдау, йӕ хъару алчи йӕ федта. Йе нтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн ирон адӕм куыд сбаста, кӕд цыбыр рӕстӕг сӕ сбаста, уӕддӕр сӕ йӕ мидӕг тыхӕй сбаста. Мӕ уый мӕнӕн ӕвӕццӕн кумир Плиты Нодар, мӕ ахуыргӕнӕг. Ер ӕрдӕбон загътай масты тыххӕй, ома маст дӕр мӕ бацыди, цӕуылдӕр фӕсмондӕр кӕныс загътай, фӕлӕ сӕ не схъӕр кодтай. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймагмӕ вӕййы бӕллицтӕ дӕр. Ныртӕккӕ дӕм цавӕр бӕллиц ис? Бӕллиц мӕм цы хъуамӕ уа? Фыццаджыдӕр цӕмӕй нӕ Ирыстоны адӕм цардӕй ӕфсӕстой, цӕмӕй сын цин кӕной сӕ бинонтимӕ, сӕ кӕстӕртимӕ, се ввахс адӕмимӕ, цӕмӕй хорздзинӕдтӕ аразой, цӕмӕй нӕ спортсментӕ дӕр размӕ цӕуой ноджыдӕр ма, цы ӕнтыстдзинӕдтӕ сын и, уыдон ӕппӕт дунейы хъуыстысты, уымӕй хуыздӕр ницы и. Фӕлӕ макуы ӕрлӕууой се ӕнтыстдзинӕдтыл. Фӕлӕ ма сӕ ноджы фылдӕр куыд кӕны, ахӕм ӕви мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ Ирыстон дӕр алчидӕр алы профессийы размӕ цӕуа. Мӕ афтӕ ма цӕуа, мӕ кӕйдӕр аныгъуылын кӕна, мӕ йӕхӕдӕг та размӕ цӕуа, фӕлӕ иннӕ дӕр цӕуӕд йӕ фарсмӕ, мӕ уӕд тыхджындӕр ӕмӕ бӕркадджындӕр стӕм. Ома нӕ программӕйы райдиан куы загътам, ирон адӕмы тых сӕ иудзинады ис, нӕ? Хуссар Ирыстоны кой куы кодтам, уӕд. Ӕмӕ ма дӕм иу фарста ратдзынӕн, Батрадз. А зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Хъотайты Батрадз. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Фидар лӕууын. Цавӕр хъуыддӕгты? Зындзинӕдтӕ цавӕртӕ сты ӕмӕ цавӕр зындзинӕдты сӕрты ахизгӕйӕ? Никуы мӕ ферох уыдзысты нӕ хъайтартӕ, нӕ Ирыстоны хъайтартӕ. Уый дӕр мӕ зынтӕй сӕ иу у, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ тыхтӕй дӕр сӕ иу у, мӕ зынтӕй дӕр сӕ иу. Цӕуыл тох кодтой, мӕ сӕ цард сӕ уд цӕуыл радтой. Сӕ адӕмы фервӕзын кӕнынц, сӕ хистӕрты, сӕ ныййарджыты. Алчи сын аргъ кӕны. Уый дӕр мӕм стыр зын кӕсы. Мӕ сын аргъ афтӕ кӕнын нӕ хъӕуы мӕ чидӕр ӕй хуызӕнӕн фӕаргъ кӕнын байдайы. Чидӕр ын сырд сывӕрдта, мӕ йӕ ферох кодта. Фӕлӕ йӕ дзурын хъӕуы. Арӕхдӕр йӕ дзурын хъӕуы. Йе скъолаты, садикты, институтты. Мӕ уӕд уыдзӕни йӕ цард, куыд йӕ цард дзӕгъӕл нӕ радта йӕ адӕмӕн. Уӕд йӕ уд дӕр немӕ уыдзӕни цард цӕрӕнбонты. Мӕ не гъдау дӕр, нӕ тых дӕр фылдӕр кӕндзысты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Цымыдисаг мӕм фӕкасти нӕ абоны ныхасы мӕ фембӕлд. Мӕ мад ын иу хатт зӕгъдзынӕн бузныг. Фыццаджыдӕр дӕ рӕстӕг кӕй нӕ бавгъау кодтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Дыккаджы та мӕнӕн уый уӕлдай ӕхсызгондӕр вӕййы, адӕймаг ӕргом куы вӕййы ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы цы хъуыдытӕ ис, уыдон ӕнӕвгъауӕй куы раргом кӕны. Уӕлдай ӕхсызгон та мын уый у, ӕмӕ дӕм хъуыстон, хъуыстон, ӕмӕ хатгай адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, ома йӕ фыдыуӕзӕгмӕ уарзондзинады ныхӕстӕ вӕййынц афтӕ рӕсугъды охыл. Фӕлӕ дын дӕ цӕстӕм куы бакӕсай ӕмӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр бамбардзысты, уӕд дзы зыны, ӕцӕгӕйдӕр дӕ адӕмы кӕй уарзыс. Мӕ цӕст та дын уарзы, цӕмӕй дӕ алыварс кӕддӕриддӕр уой, дӕу чи уарзы ӕмӕ ды ӕнувыд кӕуыл дӕ, ахӕм адӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд уый адӕймагӕн ноджы фылдӕр тых радта ӕмӕ мӕхицӕй дӕр ӕй зонын, уӕд адӕймаджы бон у цыфӕнды куыст дӕр бакӕнын ӕмӕ цыфӕнды ӕнтыстдзинӕдтӕм схизын. Стыр бузныг. Ис ма нӕм иу гыццыл хъуыддаг. Мах нӕ уазджытӕн балӕвар кӕнӕм гыццыл, фӕлӕ зӕрдиаг лӕвӕрттӕ, дӕгъӕлтӕ. Ӕз дзаума дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, цард цард у ӕмӕ кӕм цыдӕр байгом кӕнын бахъӕуы, кӕм та сыхгӕнын. Сфӕлдыстады фӕндагыл ӕмӕ ирондзинад дарддӕр чи хӕссы, уыцы адӕймаджы та, ӕвӕццӕгӕн, бахъӕудзӕн фылдӕр тых ӕмӕ хъару, цӕмӕй йӕ бӕллицтӕ, йӕ нысантӕ, йӕ размӕ цы сӕвӕрдта, уыцы хӕстӕ ӕнцондӕрӕй йӕ къухы бафтой. Ӕмӕ мыййаг исты зындзинӕдтыл куы сӕмбӕлай, уӕд-иу сӕ ӕхгӕ ӕмӕ дӕ нӕ хъыгдардзысты. Ӕнӕуый та мах ацы дӕгъӕлты бауагътам нӕ уарзондзинад, нӕ удты хъарм. Ӕмӕ йӕ йӕхимӕ чи фӕдары, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц рог, ӕнцон, ӕнӕфыдбылыз. Уӕлдайдӕр бӕлццон дӕ ӕмӕ дӕ фӕндӕгтӕ рог ӕмӕ дзӕбӕх уӕнт ӕнӕфыдбылызӕй. Бузныг. Иу хатт ма дын бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Зонынц дӕ адӕм, уӕлдайдӕр та йӕ мӕнӕ уыцы къабазы чи кусы, уыдон. Фӕлӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дӕ сыгъдӕгдзинад адӕмы зӕрдӕтӕм хъара, дӕ ном айхъуыса канд Китай ӕмӕ Дюсалей кӕм ис, уыцы бӕстӕтыл нӕ, фӕлӕ дӕу ӕмӕ дӕ хуызӕн лӕппуты руаджы ирон адӕймаджы кад дарддӕр бӕрзонддӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр куыд кӕна. Дӕ ныййарджытӕн та бузныг, ахӕм лӕппуйы кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Бузныг, стыр бузныг. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ бирӕтӕн уарзон адӕймаг Хъотайты Батрадз.